Pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene mabwera ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi bambo Innocent Mutholo, iwo amadzitcha kuti ndi game changer amene amalankhulapo pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye lero afuna kukuwunikirapo kwa Malawi pamene dziko lathu likuyendera pansi pa ulamuliro wa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a game changer alibweretsera chani modo yawo ya lero pa 13 April 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo kumapeto kwake tipemphani na Malawi kuti mukhale pomwepo kuti mutiuze kuti mugwirizana ndi zimene a game changer anena kapena kuti simugwirizana nazo. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Timakunyadirani and thank you for subscribing. Moni Amalawi, amuna ndakadzi, wankulu ndi wang'ono, kwina kulikonse kumene muli lero lino. Muli kuno ku Malawi kapena kunja kwa dziko lino la Malawi, imvani kupasidwa moni wodzala ndi chifundo chimwemwe chikondi cha Mulungu Atate wamphamvu zonse. Ine langa dzina Mr. Game Changer Nyenye Mutholo. Nimafuna poyambirira ndipereke mafuno abwino, moyo wathanzi, kukhala kwa mtendere kwa asilamu nonse okhulupirika okonda dziko amene mwakhala mwezi umodzi 30 days mukusala kudya ndi kupemphera kuti Mulungu asinthe nyengo zanu, Mulungu asinthe nyengo za dziko lino. Nonse asilamu okonda dziko lanu, nonse asilamu amene mumayima pa chilungamo ndi choonadi, Mulungu akwaniritse ndi kuvomera mapemphero anu. Koma zitsiru zonse zoyipa, zitsiru zonse zoononga dziko, because kula asilamu ena ndi nduna za boma, kula asilamu ena ni ma MP, kula asilamu ena ndi magavana aboma la uchitsiru, boma lonunkha, boma la Chakwera. So ndikukamba pano kuti asilamu nonse okhulupirika, asilamu nonse okonda dziko lanu, Mulungu akudaliseni. Fa wina kungomva kuti asilamu akuyembekeza kuti nthakumanena ndi nkhuwa wezomwe zitsiru zina zimene zili kalikili kukuba chuma cha dziko lino ndi Chakwera, kuononga dziko lino ndi Chakwera, kuononga china chilichonse chimene Malawi akanatha kupukutirapo misozi ndi Chakwera. Sindingayankhule za asilamu ache mbuzi ngati zimenezo. Nduna za boma za chisilamu mfiti za wanthu zooneka ngati zolungama mtima zikavala mizuli, zikavala mikanjo yawo, koma agalu achabechabe ononga dziko. Sindikukamba za amenewo. Ndikudziwa kuli akhristu ena mfiti za wanthu, akhristu ena akangaru anthu oyipisisa kwambiri, amenenso akugwira ntchito limodzi ndi uyu wotchedwa kuti m'busa Chakwera, amene anali m'busa amene anachoka pamaso pa Mulungu, satana wachabechabe amene akunka napitirirabe kuononga dziko lino, munthu amene mutu mwace mulibe china chilichonse chotatha kukonza dziko lino. I know kuli akhristu ena, mazibusa ena, mbuzi za wanthu, zisiru za wanthu, nkhululu za wanthu zimene zili very closer to this guy okubayi wotchedwa kuti Chakwera waononga dziko ili. Ena amene amazitcha kuti ndadzibutsa kumayima pa pulpit, kumayima pa gome ndi kumalalikira mawu a Mulungu, ali phati ndi ameneyo. Zongowoneseratu kunena kuti adzibutsa wese adzibutsa amene anabwera kuti atumikire Mulungu muchoonadi mpaka na chimaliziro chawo. Ndi anthu amene anapetedwa ndi satana, ndi anthu amene anachoka pa chifukato kapena kuti pa mtima pache pa Mulungu, anayamba kupanga za dziko, anayamba kumwa magazi, anayamba kupanga zinthu zoyipa monga mmene akupangira mbuye wawo Chakwera amene anachoka pamaso pa Mulungu ndi kumaononga dziko nopanda chisoni, zinthu zopweteka kwambiri. Ndikudziwa zimenezo. So ndimafuna ndiyankhule choncho kunena kuti nonse anzanga achisilamu ndikukupasani mafuno abwino, ndipo pitirirani kupempherera dziko la Malawi, pitirirani kukonda dziko la Malawi. Ndikudziwa m'mamizimo mukuchitika zambiri. Chinthu chachiwiri ndimafuna ndiyankhule chonchi ndiwauza Malawi onse kuchokera kumpoto mpaka na kumwera. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kota mpaka na Chitipa. Ndimafuna ndikuwuzeni chonchi kunena kuti ndalama zikubwera, ndalama zabedwa, misonkho yanu yayikidwa pamodzi kuti ikupusisireni inu nomwe zisankho zimene zikubwerazi. Monga mmene anazikhuthulira zindalama zochuluka kukalonga kumene kunali zisankho za makansala amene akhale myezi yowerengeka ali pa mpando, ndi kukakhuthula zindalama zanu zochuluka. Inu Amalawi mukufa mzipatala,
zimene akupanga MCP ndiko kutenga ndalama zanu zomwe za misonkho malo munena kuti ndalamazo zithandizire zipatala mpezeke mankhwala zithandizire kunena kuti zitukuko zichitike zinthu zisinthe mdziko lino kutenga ndalama zomwezo nkumakupasani tima 15,000 tima 10,000 tima 2,000 ndikumakukopani kuti kavotereni chakwera ndimafuna ndikuwuzeniso pano ine ngati game changer kuti ndalama zonse kakupasani ma 20,000 kama 50,000 kama 100,000 kama 1 million talandirani mudye koma osazapanganso mistake kuti tibwerere kwa Igupto kumene tinatengeredwa ndi chakwera komanso chilima osazapanga za uchitsiru ngati zimeza koma ndalama zotenga ni idyani ndi zanu musanamizidwa kamakupasani kuti ndizakunkuyu sizache ndi misonkho imene nakuberani wina aliyense ubwera kumamiziko kukupasani zindalama dziwani kuti ni mpava ija imene imaba ndalama zanu yabwera kunza kubwezerani koma osazayipasa vote kaya munivesesa kaya koma nkhani yanga ya lero si imeneyo nkhani yanga ilipo koma nimafuna ningokuchenjezani anthu ena afika paja ponena kuti no afinka wamene akupangiramu awamene akuperekera ndalamamu ndiye kuti amene wabasi ndiye kuti basi amene wawonde kuti takudzavoteranso dziko linolipitirire kulamulidwa ndi masataniki anthu okumwa magazi mfiti zoononga ayi talandirani ndalama zimenezo kaya kuzikana zikaneni amene mungathe kulandira landirani koma osazapanga mistake yovotera munthu wina otchedwa Nkhandwe Chakwera osazapanga so mistake ngati imene anthu oyipa achina Zikhale Ng'oma anthu oyipa achina Richard Chimwendo Banda anthu oyipa achina Kunkuyu anthu oyipa achina Nkaka anthu oyipa kwambiri achina Catherine Gotani Hara zitsiru za wanthu zoononga dziko osazapanga so mistake kudzipasa vote kuno ku Malawi sizitheka 2025 ndipo ine ndili ni moyo ndizayesesa kupanga chilichonse kuti kaya ndikumenyana kaya ndikukuzulana kaya nkhono izachitika kamunivesesa kaya now nkhani imene ndabweresa pano ndiyokhuza leader of opposition Amalawi mukudziwa kunena kuti no kuyambira 2020 kudzafika 2024 tayenda ndi munthu amene ili mphusi ya munthu chitsiru cha munthu osadziwa munthu wamukemukena munthu odzigulisa yekha nkumalimbananso ndi kugulisa chipani chake ndikulimbananso kuti ku Malawi kunoko kubwerere ku one party system nkumalimbana ndikunena kuti Malawi azizunzikabe koma zache zikutheka otchedwa kuti leader of opposition Kondwani Nankhumwa lero lino Malawi inu mutakukhala umboni ndine kunena kuti Kondwani Nankhumwa everyone knows even Mr. Nankhumwa himself knows kuti anali pamene paja not like leader of opposition okhazikika koma ongogwirizira now alibe pamene pajapo ngati munthu okakamira okuba udindo ani ngati kuli munthu mmodzi amene akuoneka kumenyedwa kukutumulidwa kuthamangisidwa chifukwa choti waba misonkho ya Malawi waba zindalama za Malawi waba udindo wa ainu ake ndi Nankhumwa pamodzi ndi MCP you hear me well ndimafuna ndiyankhule choncho kunena kuno amayi ndi abambo kuti muzindikira kuti Nankhumwa udindo sunali wake Nankhumwa anayikidwa ndi MCP kwa 3 to 4 years Nankhumwa wakhala kupanga za MCP wakhala kuononga dziko lino wakhala kusayinira mabilo opusa wakhala kubwera ndi mabilo opusa wakhala kupanga za uchitsiru dziko lino komanso phatikizapo pamene wakhala kulimbana kwambiri ndi bambo aje amene anamusukusulisa amene anamuchosa nsete amene anampanga kunena kuti yeuja akhale Nankhumwa awisiwe unduna ayende dziko lino nkumadziwa kuti dziko lino kuli Nankhumwa Professor Peter Mutharika wakhala kumusonyeza wakhala kumugenda kumulasa mipeni kumutukwana kumunyoza komanso kulimbana ndi chipani chimene sangachikwanise kuchigumula Kondwani Nankhumwa koma zonsezo zimachitika chifukwa cha ndalama zimabiliyoni zimene yenda zizachitira mbotomana wawo mpuziro ku parliament wiki yathayi analandira kuchokera kwa Chakwera kunena kuti athane ndi MCP athane ndi ulamuliro wa matipate wa democracy ku Malawi kukhale one party system asakene maunduna zingodya paka na kalekale chitsiru za wanthu lero lino Malawi you can agree with me kuti DPP itachosa Kondwani Nankhumwa molingana ndi malamulo inasankha Mai Mary Navicha kuti akhale leader of opposition my question is majaji athu aku Malawi kunoko kodi akamati iwo ndi majaji anaphunzira chani amawerenga mabuku achati nkhani yokhudzana ndi leader of opposition ili louder and clear kunena kuti chipani chimene chimasankha leader of opposition kapena kuchosa leader of opposition ndi chipani chimene chili ndi aphungu ambiri ku parliament chosusa boma lero lino chipani chimene ndi mphamvu zake molingana ndi malamulo oyendesera parliament chinapanga china chilichonse chotika koma majaji athu ndi tsiru mbuzi za wanthu palibe chimene akupanga
majaji athu agalu mfiti za wanthu zolandira ndalama palibe chimene akupanga. Akusungabe uyu amene alibe chipani, amene alibe MP, amene ndi wa independent, amene anachosedwa mu chipani ndi kumamupangabe recognize mu nyumba ya malamulo ngati leader of opposition. Zitsiru za majaji, chisiru cha speaker wa nyumba ya malamulo Mike Catherine Gotadhara. Please, osatitenga ife ngati zisiru, osatitenga ngati ife zine mpetezano zotiriwa muzitenga zindalama ngampasana, muzitenga soma udingi ochita kuoneka kuti section number chakuti kukamba zakuti, section number 34 kukamba chakuti, section number chakuti kukamba chakuti, ndikumatitenga ife Amalawi ngati zisiru, kuti we can continue clap hands for you guys. You are making a very big mistake, and very soon this coming week you are going to sing kuti Malawi apanga chani. Ndi inu Mike Catherine Gotadhara, ndi inu Anankhumwa, komanso inu majaji amene nomukutitenga ngati zisiru dziko lino la Malawi. Game changer, why you are talking this? Nimafuna ndiyankhule chonja Malawi. We are tired now. Nankhumwa akudiyabe zindalama za ife Malawi, yeti Nankhumwa si leader of opposition. Nankhumwa akuyenderabe galimoto imene amayeneka kuyendera Maina Vicha, yeti Maina Vicha yo alibe galimoto koma ndi leader of opposition wovomerezeka kuchipani malamulo osati uyu mbava yokubaya. Right? Munipesa bwino bwino. Nankhumwa kugona be nyumba ya Maina Vicha imene anayeneka kuti azikagona ku Lilongwe ngati leader of opposition. Nankhumwa akuyendabe ndi chitetezo cha Maina Vicha chimene iye wachiba nkumayenda nacho ngati yeyo leader of opposition. Yet leader of opposition now ndi Maina Vicha. Kamunipesa kaya. Because everyone knows here in Malawi kuti no kungomwera kwa Maina Vicha Amalawi mundivomeza parliament tayiona itaya kamoto, parliament tayiona ikutenta MCP kujiwa kuti kwabwera mzimayi amene sakupanga za uchitsiru, sakupanga zopusa, sakusewesa china chilichonse, sakubisa kapena kunyengera zisiku zokubazi za MCP zimene Nankhumwa ngati mamuna sanazipanga. Ndipo sindikudziwa kuti amuna enawo ndikumkwemkwena kuhohowana uchitsiru kapena kudontha, sindikudziwa iya chifukwa kuli amuna kumene kuja china Sulaiman amene akayimirira lo makofi amapereka, kuli amuna kumene kuja china George Chaponda amene akayima samapanga zopusa, kuli amuna kumene kujako amene akayima china Ben Piri sapanga zopusa ya, kuli kumene kuja china Namachekecha amene akayima samapanga za uchitsiru, Mayimpanga samapanga za uchitsiru, kuli china Ben Piri akayima samapanga zopusa, kuli china Japi Muhango, kuli china Kamulepo Kaluwa, kuli ndani, kuli ma-MP ochuluka kwambiri, kuli achina na Malomba amene sapanga zopusa ya. Right? Kuli achina Bright Saka anthu ambiri amene ndikachula nditopa ma-MP mukwadziwa inuyo amene akayimirira amapanga zawo zoteteza ziko, osati mbuzi imene inagulidwa ndi MCP Nankhumwa ndikumanena kuti sokumayikhazika pomwepo. Amalawi uthenga umene ndabweresa pano ndionena kuti mukudziwa amene agwirira mayi na Vicha ntchito kwa miyezi yowerengeka imene chipani chovomerezeka kusankha leader of opposition chinawasankha. Now my point is munivesese ndifuna ndiwauza Malawi kuti tikhala ni ma demonstration posachedwa amene tikukawauza mabwalo athu amilandu kuna kuti enough is enough. Katika kuzula nako makutu zichitika, kakukachitika chani zichitika, kakukaenda bwenji zichitika, ka MCP panga zotani zichitika, ka MCP iti kwa pula iti manga iti pa zichitika. Ife we are more than ready kupita kumabwalo athu amilandu. Asamazi tenge ngati undi mabwana afikapo sanga zujulidwe sanga pange choipa zitsiru za watu. Mukandisumira munganena kuti watuchula kuti zitsiru za watu because we are tired. Sitingapitirire kumakuyangana ni mukupanga zoposa ziko lino. Malawi akuchutsika inu majaji athu nkhani yongonena kuti no malamulo akuti mwakuti apa akuti mwakuti 30% chigamulo pa nkhani imene mukutenga pakana miyezi 5 wina akudiabe ndalama za boma tikuziwa kuti mukumusunga kuti amalize term yache cholinga mpase ka pension kamene amachokera ku parliament ku yeti munthu waunonga wachosedwa alibe chipani komanso tikaphatikiza pamenepo iniyo muli ndi maumboni kuti akutumidwa MCP majaji athu ninu zitsiru nonse amene mukugwira nkhani imene. Anthu opusa mukutimvesa kupweteka mukutinukisa manyi kudziko lino ngati zitsiru za wanthu kasungapite ku skulu. Kaya mondimvesesa kaya ine zibwana sine mapanga ndakhala chete masiku amene wandimalinga ya mtima wanga umatokota kwambiri famwina ndikana yankhula mbuyomu ndikanakuvula zani kwambiri. China ndimafuna ndiyankhule chonchi kuli anthu amene akusakasaka game changer kumamulondola game changer ndilo asipani ndilo anthu andale mukusakasaka kuti mukhazike pansi game changer pansi chifukwa zanu zimene inu mukuchidziwa na mapanga mapropaganda anu ambiri amene sitifuna kuyankhula pano. Ndimafuna ndikuuze ndikukudziwani muchenjere kwambiri famutapo ngati ndiwe MP kaya ndiwe governor kaya ndiwe chipani chanji kaya ndiwe chipani chanji koma ngati muli ndi mtima ofuna kuti mukhazike pansi kapena muthande kapena muphe game changer
you are making a very big mistake. Because ine sindima upa nzukwa chilengwa kapena mulungu yeka sindima upa muntu fachoti iwe ni MP ka iwe ni president iwe ni vice president iwe ni duna ka iwe ndani sindima njenjembera nazo sa uchichiru ngati zimenezo. Ine nima ima ndipo ndizaima kuyankula chilungamo ndipo Amalawi mudziwe ine ndizapuma boma la chakwera litikalichosa 2025 ine ndizakhala chete chichiru izi mbuzi zokuphasi zikachoka 2025 otherwise sindi kupuma iya ndipo zikuchokani. Then mafuna ndikuchenjeza nonse amene mukumalimbana ndi game changer kunena kuti mukulimbana ndi chisulo chimene simutha chipinda iya. Ine ndi katundu ambuye, ine ndi Filipa simungapange chibwana iya. Ine ndi njanja ambuye osamapanga chibwana ndine kumayenda kumayankhula mabosa m'mamizimu ndikumayenda kumandisakasaka m'mamizimu. Ndimafuna ndikusimikizani kuti ndikafika pokuti ndikuyaruseni ndikuyike ndipambalambana ndi uchitsiru wanuwo mumva kupweteka. Anyway, nkhani ina yosatira ndimafuna ndiyankhule chonja Malawi mudziwe kuli ma activist ena amene akumayankhula kuti Professor Arthur Peter Mutharika sakuyima 2025 ali pamene paja akufuna kuti 2025 azasankhe munthu kuti akayimirire chipani cha DPP. Ndipo ena mwayankhula kunena kuti DPP yapanga endorse munthu wina kuti kaya Chimwendo Banda komanso kusankhana Nkhumba ngati running mate wache. Ndimafuna zonsezo nzabodza ndi mapropaganda ukaoka. Remember Nkhumba si wa DPP. Remember anthu amene akuchulidwawa si a DPP. Ndimafuna ndiyankhule chonchi Nkhumba ndi timu yake onse amene akupanga mapropaganda amene wakumanamiza ziko kuti APM sakuyima. Ena Nkhumba azakhala kuti ndikuwadziwa. Ena ndinu mashado MP amene muli ndi Nkhumba. Ena nunso muli muno mu Southern Region muno ndikukudziwana amene muli timu yomaphika nkhani kumanamiza ziko lizikhala ndi mafunso. Iye yati Nkhumba atu ampanga indozo tazakhala running mate wa Chimwendo Banda. Ndimafuna ndikuuza ndi chonchi kuti zonsezo ndidzabodza, zonsezo ndi mantha MCP, onsewo ndogulidwa ndi MCP. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti Professor Arthur Peter Mutharika 2025 akuyima yekha, azawina yekha ndi mavoti a Malawi ndi zintchito zake monga Malemu Bingu ananenera kuti mundilole ntchito za manja anga zindichitira umboni. Ndimafuna ndiyankhule pano kuti Amalawi osanamidzidwa kuti APM sakuyima. Akuyima ananena yekha. Ine ndikuyankhula ngati munthu amene ndinamvanso yekha ndi pakamwa pache akuyankhula, amene ndikupitirirabe kumva ndi pakamwa pache akuyankhula. Remember Professor Arthur Peter Mutharika si mwana, si munthu osazindikira, si bulutu ngati achakwera, si mbuli ngati nduna za achakwera, si chitsiru zosadziwa ngati achakwera. Ndi munthu amene amayang'ana kwambiri patali, munthu ophunzira, ndi munthu odziwa chimene akuchita. So wena zitsiru chisacha kumuopa akulimbana nayebe. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuno ziko la Malawi for the first time pamene yaoneka kunena kuti MCP pamodzi ndi Nkhumba ndi anthu awo ndi zisiru zosaphunzira, zisiru za watu, zisiru zopanda nzeru. Ndi pamenepa kunena kuti atha kumalimbana ndi munthu mmodzi ziko la anthu 20 million. You are busy kulimbana ndi munthu mmodzi amene sayankhula ndi munthu, salimbana ndi munthu, satukwana munthu, sapanga chilichonse chonyasa kwa munthu, salimbana nanu, akungopanga zache zachitukuko, akungolemba zache kumapanga kuti kodi Malawi timtukula bwanji. You are busy to find a way kuti kodi how can we kill that man, how can we take him down. Atuipisisa zisiru. Ndi pamene mungaziwa kuna uli Mulungu amatukula izo zosalidwa, amazipukuta izo zosalidwa. Nkhani yanga yomaliza ndimafuna ndiwachenjeze Mai Catherine Gotani Hara kuti we know kuti Nkhumba azikhala pa mpando anakhala chifukwa cha ino. Ndili nawo maumboni ndipo tili nawo makripi amene Nkhumba yekha mwini munayankhulana kunena kuti no, pofuna kungopanga zinthu mwachidule munamuuza kuti khala leader of opposition. Yeti malamulo kulibe za chidule ku parliament, malamulo kulibe za kadulira ku parliament, malamulo amakhala malamulo mulibe kadulira. Inu Mai Catherine Gotani Hara mwalumikizana ndi uyu zanu ikono ndi Nkhumba, zanu wa MCP munagwirizana kuna kutenti pange za chidule koma sikunali kugwirizana kuti mpange za chidule koma inali nkhani yofuna kuti ino mupange chilichonse mulande chipani, mulande udindo umene umayeneka kukhala ku chipani cha opposition. Ndimafuna ndikuuze ndi Mai Catherine Gotani Hara kuti mulengezese kuti Nkhumba si leader of opposition. Leader of opposition ni Mai Mere na Vita. Either you like it or not, but do that. Either if you fail to do that, you are going to see a little face of anger Malawians, because we are not going to continue clap hands for your nonsense. We are tired, and Malawi siti kufuna nsozo pusa kumazimva wina zendera gari moto ya Malawi mmanena kuti no yayi ndi leader of opposition, yeti munthu si leader of opposition. Ndimafuna sondi yankhule George Amalawi muchenjere ndipo Malawi muyang'anisise.
tatenti simuyang'ana mai mere na vicha chifukwa amene uchachakwera sakugona naye tulo. IMCP achimwendo banda sakugona naye tulo. IMCP azikhale ng'oma sakugona naye tulo. Nchifukwa sakufuna kumpasa chitetezo chake, nchifukwa sakufuna kumpasa galimoto yake, nchifukwa sakufuna kumpasa nyumba yake. Koma ndimafuna ndiyankhule kungoti china chake choyipa chachitika kwa mai mere na vicha. Ifete zasoja inu amene mukupanga zinthu zonyansa, zinthu zononga malamulo mukwadziwa, komanso inu majaji athu muzayankhapo. Because leader of opposition, as I said now, ni mai mere na vicha. You can go anywhere court, nizabwera ndizayankha. Because uyu amene mukunsunga ngati leader of opposition, si leader of opposition. Malawi namafuna ndikupemphe kunena kuti we are tired and itatopa, ndipo kampeni imene kubwera muzamvere zimene game changer tizisakuuze. Tikanena kuti zisilu zokuba zija zikubwera kumene kodula ni makutu. Tikanena kuti mbava zija zimene zati anthu amabachima ngamamizi mtima wakutu mula kuopsa kwa manga nyakula. Izi ndi mbava zimene zikuba mabiliyoni zikabwera olo kuzimanga nyakula. Kayabwera pa chigalimoto cha bomba, kayabwera pa galimoto ya mikango, kayabwera pa galimoto ya chani. Koma ngati ndi mbava imene yononga dziko lino, we have to show them kunena kuti inu ndi mbava zokuba simukuyenera kukhala pawano. Right? Maona nokha Malawi kunena kuti achakwera anatenga ndalama zambiri zimabiliyoni kuwapasa abale awo mwezina lona kuti akupereka ngongole ngati za nifi. Lero lino atatha kuwapasa abale awo aja misongo ndiye ife imenechi ndikubwera nkunena kuti basi amene aja taakhululukira. Zindalama zina nazo zitenga kuzika m'matumba mwawo, zina nazo zitenga kuwapasa abale awo, lero nkunena kuti takukhululukira. Tere Amalawi inu ndine tizingozunzika azingopanga create zindalama ndikukazisiya kuwapasa abale awo muzina nangongole mapenacho kumene kuti abasi takukhululukira ndi India ndalama. Akudziwa kuti poyamba project yo, poyamba plan yo, anali mafilimu ofuna kunamizira dziko labula kuti aziti ndalama zapita kungongole, lero lino kuti takhululuka. Ndalama zimene zapita kwa achewa, achalamwa chachakwera, achalamwa cha akazi chakwera, achalamwa cha achilima, achalamwa cha nkazi chilima. Anthu abaleo azizawo azibusa okuba azizawo ndi asira okuba. Lero lino Amalawi muchiwa kunena kuti chaka chimene chikubwerachi wina elekeza kupanga zopusa azungulira kukasiya kwache komweko ndanapangira kukasiya kwache komweko akapangira kuchipinda kwache. Ndisimikize pano kuti nduna za boma zimene mukunyada kunkuyu uli kunoko kubwera usapange za chibwenda uwo chedwa makutu uwa ulidwa Amalawi kumfa kupiteka kwapsa. Taluzati ife abalatu zipatalapo chifukwa chosowa mankhwala ake mwa adya ndinu zonse zakuchipatala mwezi tenga ndinu mankhwala nzipatalo pano do mulibe anthu akufa yeti kunkuyu nkumayima kumachemerera fiti zake chakwera. Tikumanatu posa jelo hapa koma ndimafuna ndikuuze ni Mai Catherine Kotani Hala komanso amene mukuyendesa nkhani ya leader of opposition kuti potenga nthawi kudzafika lero musanapereke judgment ndikunene niso kuti ndi zitsiru za wanthu mbuzi chifukwa mwatiwonongera dziko. Ani nkhani ngati iyo si nkhani ya criminal, si nkhani ya kupha, si nkhani yakuti munthu anakaba katundu wa munthu anakathyola nyumba kapena anapanga mulandu wa chani. No, ni nkhani yongonda kuno awatacho safa udindo kuyambira lero si leader of opposition. Awanso kuphatikiza pamenepo si member wa DPP. This time around ife ngati chipani according to malamulo section number chakuti ifeyo tikunena kuti leader of opposition ndi uyu molingana ndi mphamvu zimene malamulo akutipasa. Inu mama wacha ni kupeleka judgment kapena after 2 days kupeleka judgment ngati siku lina mnali busy. Chaza ndiye ni kuti inu mmazicha majaji amemazicha ngati uzindikira paka na miezi 6 maina vicha kungoenderabe udindo ona kuti paka na pano katundu wake zipangizo zake office yake akugwirisa ntchito mbuzi ya munthu imene si ya DPP imene ilibe chipani imene so leader of opposition. Ambuya kudaliseni koma ndimafuna ndisemekeze pano kuti Professor Peter Mutharika 2005 akuima andi palibe kumukomerera kaya akuima ena ndi ndani kuli ona batupere muluji akuima kaya kuli David Mbewe akuima kaya kuli Achehana akuima kaya kuli Joyce Banda akuima kaya kuli mbuzi yokuba imene ilipo ikuima. Palibe wina aliyense amene ni mphamvu kapena maplani amene atakuyimika zake ngati mene mukuganiza kuti mutha kumuyimika Professor Peter Mutharika kuti asakhale nawo mugulu la kuzayima ngati president wa dziko lino la Malawi. Otherwise ichitika nkhondo kumalekero chekecheke twa ine ndikuyankhula ichitika nkhondo. Palibe malamulo amene akumpasa munthu mphamvu chochita ndi president kapena ndi judge kapena ndi chief justice kapena ndi ndani unakuti atakubweza timalamulo tawo chitsiru chenyesa tonunkhira dziko kumana kuti athane ndi munthu mmodzi. Sizitheka zimenezo. Ambuya kudaliseni mukhale ndi siku labwino. Ziko.